1986 чылда 26 апрельде Чернобыльдағы атом станциязында улуғ сай пол парған. Аны чох идерінде ол туста полған Совет Союзының прай даа пулуңнарынаң чон кӧдірілген. 600 муңҷа кізі ол хыйалны чох идерінде араласхан. Хакасиядаң на 1986-90 чылларда Чернобыльзар чарым муңҷа кізі ызылған. Пӱӱнгі кӱнде 250 чіли кізі хазых. Оларның аразында 50 кинек, прайзы радиация хаптырып, аймах ағырығлардаң ирееленчелер. Пӱӱн Чернобыльдағы сайны чох идіп, ӱреен кізілерні сағысха киріп, митингте араласхан улус 1 минута сым турды. Мында республика ӱлгӱлерінің пастыхтары, военкоматтың, МЧС-тың тоғынҷылары, сайны чох иткен кізілер паза ӱрееннернің туғаннары. Чыл сай пу митингте араласча Таштып аалның чуртағҷызы Пётр Тюкпеков. Ол Чернобыльда сай полған сондох июнь айда пол парған. Пісті основной апарғаннар андар, станцияны хадарарға. 10-километровый зонаны чабызарға. Ол времяда секретный полған, чарабас полған искіле чонға, чтоб пірлезе искіле ниме итпеен. И тоғынғабыс. Основной кӧбізі тоғынғабыс, тоғынғабыс. Пётр Михайлович Тюкпеков Чернобыльдаң 1988 чылда май айда айланған. Амды ӱзінҷі группаның кинегі. Хазина тың на хомзынминча, хазна саринаң ағаа хай пірее полызығ пирілче. Курорттарға тикке ысчалар тынанарға, каждый чыл пирчелер. Имнер тикке пирче, это, больницалар. Ну и анда светтің ӱчӱн анда кӧмес хызырыпчалар, тандыға чоғаттар. Митингте араласханнарның аразында чииттер кӧп полған. Тархында хала парған сайны олар ундубинчалар. Улуғласнаң Чернобыльда полған кізілерзер кӧрчелер. Хумартхы тастар тіріг чахайахтар салылған соонда радиациядаң кӱрескен ағырып ӱреен кізілернің туғаннары Ах Чарых Владимирнің тигірибінзер парып, службада араласханнар.